Vanmiddag is hier Michael van Hetten. En Michael is, alvast een applaus voor Michael van Hetten. Vele mensen kennen hem als acteur, een passievolle acteur. En wat was die serie waarin je voor het laatst op televisie was? Welkom bij de Camara's speelde hij een chief. Oh, Miguel. Maar wat mensen niet weten is dat Michael heel veel gedichten schrijft. En dat gaat hij vanmiddag delen met ons. Goedemiddag, dames en heren. Allereerst wil ik Cheryl, Joost en Anita hartelijk bedanken dat ze dit hebben georganiseerd. Ik wil ook mevrouw, hoe heet die schrijfster? Astrid Roemer. Astrid Roemer bedanken voor dat, haar Roemer bedanken voor dat prachtige dictee. Omdat ik heb niet geschreven, maar ik heb geluisterd. En ik zou u adviseren om het in te lijsten, omdat u een mooi stuk werk hebt. Het is nu misschien niks waard, maar uw achterkleinkinderen kunnen het wel veilen, denk ik. Uit de dictee zijn me een paar dingen opgevallen. Het ging over grani. Het ging over tan bun fu skin. En wat me is opgevallen is dat er twee Nederlandse woorden in waren. Planeet aarde. En allerbelangrijkste zin voor mij was: suku yu eigi du. Sondro fu gi trawan mankeri. Dati wani taki, te yu o go bereik, te yu o go suku yu doel, no go nanga yu elleboog go pusu trawan of trapu trawan, druk trawan go na ondro fu yu bereik yu doel. Toch? Yepi makandra. Dat waren de belangrijkste dingen voor mij uit het gedicht. Zelf schrijf ik gedichten. En al mijn gedichten die hebben een oorsprong en een betekenis. Ik ben opgevoed, ik kom uit een gezin van 11, negen jongens, twee meisjes. En mijn vader die stierf heel vroeg. En daar stond moeder met die 11 kinderen. Neigi ogri boi. Mijn moeder had geen tijd om zeggen van: "Ja, kom zitten praten, luister." Nee, mijn moeder heeft ons opgevoed met odos. Als je iets had gedaan, zegt mijn moeder tegen je: "Dagu nyan kaka, ne ati seni en." Wie goed doet, goed ontmoet. En al dat soort dingen. Het was dus heel creatief van die vrouw om ons zo op te voeden. En we hebben alles ook opgenomen. Ik ga beginnen met een gedicht. Het heet Wiri Watra. Wasi mi wan wiri watra, puru ala hebi na mi skin. Teki wan kerbas nanga kowru watra, dan yu taki wan mofo gi mi. Poti Masra Gado na fesi, mama fu doti, den dedewan, den buwinti, a bakra, kweti manga, kweti p'pa na baka. Dan yu wasi mi wan wiri watra. Ma no kari en afukodrei. Abomama, wasi mi ede gi mi. Volgende gedicht heb ik geschreven voor al die vrouwen die hier zijn en thuis en elders. Het heet Uma. Uma. Yu e meki, yu e kweki, yu e beri pikin. Man nanga uma. Uma, yu tranga. Dati meki den respeki yu. Uma, na yu na a man. Als jongen, een vriendin van me had een Honda in Suriname. En ik mocht het af en toe lenen. Dus mi ben kon firi a switi fu a Honda. Dus ik ga naar mijn moeder: "Mama, koop een Honda voor me no." Mijn moeder zegt: "Nanga san?" Mijn moeder zei: "Jongen, no feti. Ala sani san yu mus abi, yu o abi." En dit gedicht heet, heb ik naar aanleiding daarvan geschreven, No du don. Ala sani san yu mus abi, yu o abi. Yu no abi feti. Feti na don, don na dede, dede na kaba, kaba na soso, soso kaba. Kijk, ik was heel blij dat ik twee Nederlandstalige woorden in het gedicht hoorde. Toen dacht ik van, oké, dan kan ik mijn gedicht in het Nederlands ook doen. En dit is een prachtig gedicht die ik u nu wil onthouden. En dat gedicht, dat draag ik op aan iedereen die hier is. Het gedicht heet Standbeeld. Ik maak van jou een standbeeld omdat je het verdient. Ik maak van jou een standbeeld dat ik je elke dag kan zien. Een beeld gemaakt van de beste ertsen is het minste wat ik kan doen. En elke keer als ik naar je kijk, sta ik in je schoen. Zelf weet je niet hoe bijzonder je bent, hoe uniek. Daarom maak ik van jou een standbeeld. In mijn hoofd, in mijn hart, in mijn aderen, standbeeld, monument. Mijn gedichten, die worden soms ook liedjes. Maar dat komt straks. En als laatste gedicht wil ik voor u doen mijn lievelingsgedicht van de grootste, voor mij grootste Surinaamse dichter, Dobru. En het was zijn laatste gedicht die hij schreef op zijn sterfbed in Havana, Cuba. En dat gedicht, dat spreekt mij zo aan en ik hoop dat het u ook aanspreekt. Dat gedicht heet Gi. A no mi taki, taki fu gi na a moro bigi sani na ini wi libi. Tak' te wi e gi wi e kisi baka. Tak' o moro wi e gi, o moro wi e kisi. Tak' te wi e gi, wi e fri wisrefi. Taki na gi e meki gron kon tron leki wan kankantri. Gi èn no drai luku baka. No aksi èn no ferwakti tangi. Gi èn fergiti tak' yu ben gi. Meki a gi soso de wan prisiri, bika prisiri de na ini gi sondro fu yu suku a prisiri. Meki wi kisi na ini gi èn gi na ini kisi. Meki den tron wan. A no mi taki ala disi, ala disi mi leri fu yu. En dan tot slot wil ik een gedicht doen die een lied is geworden. En het heet Sei na Sei. Moet ik een stukje naar achteren. Mi anga yu, mi anga yu, mi anga yu, mi anga yu. Wansi dede kon, mi anga yu. Mi anga yu. Mi anga yu, mi anga yu, mi anga yu, yu. Mi anga yu, mi anga yu. Mi anga yu, mi anga yu, yu. Mi anga yu tide, mi e taigi yu ba, no libi mi ini wan bruya. Kon teri den yari, teri den dei, di Masra poti un sei na sei, sei na sei. Sei na sei, sei na sei, sei na sei, sei na sei, dei fu dei. Dank u wel. Dames en heren, dat was Michael van Hetten.